Ay, miren, amigos, yo quiero mucho a mis amigos. Ay, pero es que también me caen tan gordos, es que son tan pelos. Ay, no, es que yo no entiendo. Qué pelecha. Yo ya les he dicho que me choca que mañan de primeros. Yo soy la leina y yo voy a ir de primero. Sino que no sean mis amigos, porque a Chino funciona la cocha. Vea, pelito. Usted empezando por usted, no. Me de primera. Carajo. Y usted, mijito, porque es así. Eh, Dios mío bendito, yo tengo que ir de primera. Mire mía, hágame favor. Usted tiene que ir detrás de mí. Todos tienen que ir detrás de mí. Qué fastidio. Si no, no podemos ser los amigos de siempre.